Esaawa zino muki actually mu group yaffe group D tulina points satu era tuli bakusatu tusigaza game emu singa oba enkya tugiwangudde tulina akakisa okubeera namba bbiri so actually era tulina team work era tusuubira enkya kwesa amaanyi getulaze leero okusobola okuba nga tuwangula omupiira ogwo. Emizaano eherukire tuzaanire emipiira ebiri tutabaasa kupafominga gye kwonka this first win that we've got right now ni yatuheeza motivation ninga shi yatugarramu omujinya kugira ngu haine ekihango eki turikubaasa kukora kandi nituza kukora ekintu ky'amaani munonga. Nitushubira kugira ngu nyencakare omupiira ogu ow'ahamuheru ogu turikuza kuzaana nituza kugusinga na goals nyingi kandi nituza kweyongyerayo munonga kugyenda omu maisho. So I'm so happy and I'm very proud of my girls because we have qualified for the quarterfinals and I promise you that we are going to make it more harder for the other teams and we are going to win the quarterfinals so that we proceed to the semi-finals.